Kunstag go bh chuirde seo ONP agus siúd é leabhar bheas agus an leabhar bheith á bheas a going inniu ná Beatlebone le Kevin Barry agus tá éis nach mór gachin leabhar le Kevin Barry a léamh le tamlín nuas. Fuair sé mar runtain is beidir demlíon le nó tuile agus níor háintí le mé an am agus is dóilm goméchar mar gur ben leabhar is lú le Kevin Barry a haíon lom. Ach is brala me chuid leabhar siúd mar sin beidir nach cáine é sin in íag sin. Ach sílam gur bé is lú a haíon lom as leabhar Barry. Agus cé nach neirtar is a leabhar Beatlebone, banan si seo le John Lennon, sin an nasclis na círóga, a cheannig Ián amach ó chósta bhuio ó más fíor agus is fíor cosúid. Nuair a bhí sé sais I géirí sais a bheith dún le saoil eile ar fad agus níl is agam an bhfuil fínis an gneach sé go gin Ián ach sílim gon lachan Kevin Barry leis gneachig agus tugann sé contas ar chuine éigen áitiúil a bhíon ar John Lennon sa iompar thart agus ar nó is cartar airnach aon duine sin a thugann John Lennon thart agus tá sé siúd an na spéisiú agus tá an chaúint an hibíirna bhéirle sin ige béirle na héir ige a bhfuil máistrucht amachchas amach an Kevin Barry ar. Ach I gás John Lennon inis ní as learfol dom ach níor bhreathas gur thuúla mé glór Lennon. Beidir nach go glór Lennon ar ólas agam ach níor bhreathas gur raibh níor bhreathas gur Beidir go níos má bheith arolalas a go fí Lennon lena hiiscintach. Bhreathas sais fada amach an charachtar sin agus hahan an charachtar eile nó bhí níos má simagum sna charachtar eile nó go leor eile acu. Rud amháin a tharlíonn sa leabhar seo ná ag pointe amháin tá sais Lennon cinelín ag dul as a bheabhar agus tá conta sin cinelín fada nó fadálach agus tá rud igen faoi chuntais ar charachtar a bheith dul as a bheabhar nach daíonn go mórlam mar brean tú go tusaigh dul as a bheabhar nó igen agus beidir go bhreascar sin ábhríonn róáda nó lehéid ach cad é tharlíonn san tá dearma déanta gom ar níis fanna sin óstáin agus aithníí an daoine é agus an sin tá na nuachtáirí agus na hiiriseoirí gur teacht sús leis agus an sin cáinte am in óstáin Amatis Hotel sin gur bheann an áite atá lán leis hippithe agus daoine nua-íseacha agus cáinte roiint amló sin agus an sin ar deire tugann siad aig ar an Tá siad an drolás in áta ag an eile agus ar deire is tugann siad aig ar an Ián agus na buan atá ag an leabhar beidir is sin na rudí sin is fearrtá ag Barry go generalta agus sin an córá agus béirle na hhéireann agus an grán agus seafáideacha aisteacha a tharlíonn agus sílam an éon leabhar seo go bhfuil a lán tionachar ó Joyce agus Ulysses an sin go sé sinna gceist in roinn fá áiteanna go háirithe leir an leabhar is sé smó agus bhí deara é sin rá dhear an leabhar. Ach rud amháin bhís nachmar is dearmar a fadaíonna bhar seo agus cinelín nuair bhí an leabhar ag dul chun fadálaachta agus chun ladráin agus nuair bhí sa chaile spéis an rinne sé rud dochreid mar is uorscéil é seo ach bhí sé ag airí sais ladránach an sin imíonn sé ón ancient fictionúil agus tain sé isteach I guntas céad farsa ón údar a déna chuirsís ar conas mar scríb sin leabhar seo agus cadíad na rudí hála agus conas mar bhí an próise sin agus na rudí fíornach a nearna sé stadéir agus ní ecinn tú sin snéic sin dá réire. Beidir go bhecinn tú uaireanta leabhar umláin a caintear sin nó tréis do chuine aigen mór héithir aigen a ailsiú go bhaid all these teachs aigen ag míú cén fágar ailsiú ar lehéid. Ach é stíige leir buil háise sin go mórlam agus hílscur sin an bhá. Ar an umlan áfach is fearlam na scéalta agus is fearlam City of Bahan ar raibh ar fad agus na ceir ar fad. Sin é, slán